Mbo'ehára. Peteĩnte ikatu jaiporavo. Peteĩnte. Peteĩ candidatura. Por cada candidatura. Por cada candidatura. Ñande jaháta hese umi mokõi candidatura-pe oguerekóva. Ah, intendente ha concejal. Intendente, pero ñamomandu'amína mbo'ehára ñande elector-kuérape ohóta ko'ẽrõ ovota. Jeva, aníkena hesarái icédula identidad-pe. Peke voi, peke voi pende almohada guýpe, pende aramboha guýpe pemoĩ la pende cédula ko'ẽrõ ikatu hag̃uáicha ani pende hesarái. Peho pemaña pende cédula tapére. Eh, pemañáke la pende cédula. Ha nda, otro documento? Natekotevẽi. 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 Bueno. Ha pe ñag̃uahẽvo pe javotatahápe, taha'e escuela, taha'e ha'ehápe ajéva, oĩta hína kóva joguaha, peteĩ máquina. Peteĩ máquina. Ha che pépe ikatu añemboja ha ha'e pépe oñangarekóva, taha'e ha'évape ha'e, jepe ikatu che rekombo'e sapy'aitemi, ikatu pe Ehechauka che mba'éichapa avotárã. Ikatúta ajapo chupe. Ikatúta. Oĩta peteĩ funcionario de la Justicia Electoral ore rombohérava chupe capacitador de local. Pe ambo'ehára nde ñembojáta ijykére ha eréta chupe, Chéko apractikase ko máquina, apokosemíngo la ne máquina rováre. Ikatu hag̃uáicha upéi añemboja la che mesápe avota hag̃ua. Ajépa. Nde upépe ikatúta eñembokatupyry la máquinare, ikatu hag̃uáicha revota upéi con toda tranquilidad. Ajépa. Peteĩ mba'e ja'e hag̃ua ahí. 3 minutos-nte ikatu ñaime. 3 minutos-nte ikatu. 3 minutos-pe javotapáma. Péa he'i la ñande léi mbo'ehára, jeva, léi 834. Upéicha nde ñembojáta la ne mesápe, embohasáta la nde cédula identidad miembro de mesa-pe mbohapy oĩ upépe hína, jeva. Nde cédula okorroboráta hikuái. Péa upe mboyve, pe oĩta heta mesa hína. Oĩta heta mesa. Che mba'éicha ikatúta aikuaa moõpa, che galeano. Ha peichahápe ahekárã, oĩta pépe ohechaka che De la A hasta la B, de la C hasta la D, Sí, péicha, péicha péa hína pe rango de electores ore ro'e chupe mbo'ehára. Que en un lugar visible ajépa omoĩta la ñande miembro de mesa de qué apellido hasta qué apellido ovotáta pe local-pe. Ajépa, aparte la mesa de consulta, nde pépe embohasa nde número de cédula he'íta nde Galeano, nde J evota mesa número 3. Ajépa. Ha pépe eikéta peteĩ fila-pe hína. Eikéta peteĩ fila. Oñemoĩta tapicha kupépe nde rupytýpe. Nde rupytýpe, pero. Aníke ne kane'õ péicha no, reho mba'e nde juve. Pero pépe ja ñamomandu'amína imbo'ehára, artículo 207 ko he'i quiénes tienen preferencia, ajépa. Ah. Las personas con discapacidad, adultos mayores de 75 años, las mujeres embarazadas, los candidatos, autoridades electorales, he'i ajépa pe umíva og̃uahẽ la local de votación pe ojapo relaciones públicas, ajépa umíva ha upéi ojekoloka la fila-pe, Avei las mujeres con hijos en periodo de lactancia. Ajépa? Umi imemby ijyva ári ohóva hína mbo'ehára. Umi ahí oreko preferencia. Oñembohasáta tenonde. Oñembohasáta. Presidente o cualquiera de los dos vocales ohecháramo peteĩ persona con discapacidad ha'e ordena ohasa tenondépe ikatu hag̃uáicha. Así mismo. Hyeguasúva, kuña karai imemby ijyva ári umía, umíape oñembohasa. Oñembohasa tenonde umía mbo'ehára. Umía ndoformái hína fila. Ajépa? Presidente ohecháramo cualquiera de los vocal ordena arã ha'e pehasa tenondépe pevota hag̃ua. Ha pépe upéicha che añemboja, che rupytýma, iméma ko'ápe pemoĩ mbohapy, mbohapyvéva, ha che mba'e ajapóta, ambohasáta Embohasáta nde cédula de identidad mbo'ehára. Mba'e la ojapóta umi mokõi vocal omañáta oĩpa la nde rérape padrón pe mesápe. Ajépa, ohaíta la ifirmakuéra boletín de voto-re. Mo'ápe jahechakáta oĩ pe vocal he'ihápe aja, firma de los dos vocales, ha upépe ombohasáta nde mbo'ehára. Aníkena. Se pensapyte. Ombohasáta nde la nde boletín. Ha pe oindika hecha nde flecha impresora máquina. Jaháta pe máquina renondépe ñane añomi avave ndikatúi oike ñanendive. No, ñane año. Avave ndikatúi ñande votáke péare. Secreto del voto mbo'ehára. Péa iñimportanteterei ajépa péa he'i ñane Constitución Nacional ha ley electoral. Upéicharõ che ag̃uahẽ, aiméma kóva ha'e pe máquina ha ápe upéicha amoinge arã ko kuatia. Pe kuatia amoingéta upépe. Pépe oikéma. Pépe oike la kuatia ha upépe ohechaukáta nde las candidaturas a intendente municipal. Ñepyrũrãme osẽ voíta intendente raẽ hína. Intendente municipal raẽ. Pe yvate maño ambo'ehára pépe he'i ohai nde mba'e candidatura-pa evotáta. Ko'ápe he'i voi candidatos a intendente he'i pépe pearãe jaiporavóta, peteĩnte jaiporava'erã. Ha péicharamo ikatu oĩva ko'ápe. Sí. Ko'ág̃a lista de participantes a cargo de la Junta Municipal. Ha heta térã osẽ chéve ko'ápe. Heta lista osẽta nde hína. Lista raẽve ñande ja seleccionarã ha upéi jaháta la candidatura, ñamañáta cada candidato rováre upépe hína mbo'ehára. Upeichaite. Upéicha aiporavóta peteĩva. Eiporavo peteĩ. Pe lista. Ha pépe osẽta mande la hogakuéra. Nde pépe la nde opción, osẽta nde la héra ha la ta'anga. Cada uno de los candidatos ra'anga osẽta ndéve. Ha péva ko'ag̃aitépe ipya'e, un minuto ramo hína, ya. Ha che péicha Ha Carlos, pépe ñanemosẽi aja oĩ porã hína. Oĩ porãta. Jaha porã hína, jaha porã hína. Jaha porã hína. Upéicha amaña, amaña, amaña porãrã, ya, ha péa aikuaa, péa aikuaa, péa he'i ojapotaha tape, péa he'i oipytyvõtaha mbo'ehaópe, aiporavo péa. Aiporavóma péa. Péa, pépe ohechaukáta nde mbo'ehára, márepa nde revota para intendente ha márepa revota Junta Municipal. Junta Municipal. Pépe nde reko ikatu emodifikáiti hína mbo'ehára, pépe ikatu ekambiáiti hína, modificar. Peichahágui ere nahániri ajavývo ko'ápe, ha aiporavose jey, péicharõ ko'ápe ha chakutúta. Modificar. Modificar ha pépe osẽ jey che, ha aiporavóta ko'ág̃a kóvape. Ha pépe oĩma. Pépe okambiáma nde pépe la ne selección. Ág̃a reime vove seguro pépe mbo'ehára, avotáma la che candidato avotase hakuére, ereko la opción de imprimir selección. Imprimir ko'ápe ko verde-pe oĩva, hovyũme, allá. Ha péva upéicha ahesakutu ko'ápe. Ha pépe osẽta hína. Pépe osẽta la ne boletín mbo'ehára. Oku'éma kuatia ha ko'ápe osẽma. Ko'ã ha'éma pe voto. Osẽma voto. Péva estira pépe mbo'ehára. Ha pépe osẽma márepa nde evota, ajépa. Upeichaite. Ndéngo ñande he'i justicia electoral que el voto sale impreso y que queda guardado en el chi. Ajépa, bueno, jahechamína mbo'ehára, ajépa, ñambojáta péa colector ápe rováre péicha, pépe. Pépe hendy ha ogue hína. Hendy ha pépe mbo'ehára, pépe. Ha péa ñamoĩta péicha. Péicha jahechaka mbo'ehára, péa, péa. Ha jarretiraimíta che sapy'aite, ha upéi jahechakua jeýta pépe. Pépe mbohasa jey mbo'ehára. Péicharamo, péicha pe oĩhápe péa, péa amoĩha pépe. Péichapa, lista 530, lista 520 la osẽa kuente impreso. Upeichaite. Edobláta la ne boletín mbo'ehára eraha jey presidente de mesa-pe. Péa mba'eichaite jejapo. Péa péicha, ápe. Péicha, mbytépe. Péicha edobla, péa la ñande secreto de voto hína mbo'ehára. Mbytetépe. Sí, mbytetépe. Ajépa. Ha péa ndegueraháta presidente de mesa. Ohaĩ'arã ofirmáiti presidente hína. Umi mbohapy oĩháme. Umi mbohapy oĩháme. Ombohasa pe presidente de mesa. Presidente. Ha ha'e mba'e ojapóta pépe. Ofirmáta ha nde upe aja eñemokuãhũta mbo'ehára. Ah, oĩta peteĩ tinta. Tinta indeleble. Che kuã Sí, emoingéva pépe eñemokuãhũ pépe, oentregáta nde la ne boletín, edeposita, ha upéi ajépa omoĩta pende réra oĩhaitépe pe padrón-pe hína omoĩta ohaíta palabra voto. Voto. Ajépa, ha upépe entregáta nde la nde cédula de identidad. Che, che pe ikatu ahecha omoĩvo upépe Sí, voto. Ahecha. Sí, ehecha, aje. Peicha nomoĩri mba'e. Mbo'ehára pépe ñañantendemi. Nomoĩ nomoĩ nde la palabra voto, nome'ẽmo'ãi voi nde la nde cédula de identidad. Oĩetéma. Sí, ajépa. Ha upépe. Arekóma che péa, upéicharamo, mba'e ajapóta. Nde, nde oja, ofirmáma presidente-gui, ajépa. Entonces, nde mba'e ejapóta ko'ág̃a, eñemokuãhũta. Antes de depositar, que pe ñande antes que el elector deposite los votos en la urna, artículo 212, ajépa. Entonces, nde eñemokuãhũta, ombohasáta nde la papel higiénico pedazomi pépe, emokã hag̃ua, emopotĩ hag̃ua la ne kuã, ha upépe ra'e nde depositáta. Pépe, péicha chete voi. Ndete voi. No, mavete ave neme'ẽa. Nahániri, che. No. Ave, upéicha amoingéma hendag̃uáme. Pépe emoingéta hendag̃uápe ha upépe ohecháta palabra voto. Ajépa, ohaĩ'arã pe padrón nde réra oĩhápe palabra voto ha upépe oentregáta nde nde cédula de identidad mbo'eha. Ha upépe opa la ñande, upépe opa la ñande proceso de votación. Oĩmava, Carlos rog̃uahẽ porãva, 3 minutos. De lujo, de lujo.